Халы хай шулаги вуғытра сәтхаде чакты пұшыш ғандарад. Чаваш республикин диян жақмар, Раши Римен бұр регионда шакнашкалылару дұру. Чырда варын сутлық акнет, ада кіл хучалы хенджи незен дешіне сықлазағы варастелеубе, иртнер-нере республика ердюжи Олег Николаев кейвешлі ешін ұзын тава сіне балыртнатшы. Хыжан тада мүллерек пұлы жубара сіне паян прависвалары венже сөтсе явреш. Шулайы вғытра чаваш шенре шереміге бен келге хушма хушалық, мәзенде алуылды бенетласы вынаган әне. Патшалық пұл жымне үлме бұлдары. Бір әне жын еге бенде вишер денге бұлзан. Икке жын кашнен бұшне вижі бенде вишер денге дүлеші. Вижі еғытларақ бұш бұлзан кашнен жын твады бенде вишер денге үлме май бұлі. Шапла субсиди хаге мен жухлі әне түтін денгелед. Көтілі бе хыснара шырсағырын білік миллион денге пықсағуна. Патшалық пұл жымне үлме ялдырген администрацине шетсе заявление шырмалла. Хушмаукшана шертме уехен вежінде паматы денеш.